kayo ti silaw amang tetibiyag. Siyak ti silaw ti lubong, umay kayo surutenda. Ket awan ton tinasip nget dala na pagna. Amin na marigriga sumurot kay kanya. Kain kay masarakan tibang arken silaw tibiyag. Siyak ti silaw ti lubong, umay kayo surutenda. Ket ikan kayo ti silaw amang tetibiyag. Siyak ti silaw ti lubong, umay kayo surutenda. Ket awan ton tinasip nget dala na pagnaan. Masinjan dagiti kandela. Itinagan ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Amen. Ti Apo adda kuma kada kayo. Kasta kumamit ken ka. Kakabsat may kaupat apulo nga aldaw manipod itaday di panangrambak tayo asiraragsak ti pannakayanak ti Apo. Ita nga aldaw ilagip tayo di dinasantuan nga aldaw apan nakaidaton ni Apo Jesus itay templo. Tapno tong palen na tay linteg ni Moises. Ken tapno napan makisinarak kadagiti tattao anapudno ken kuana. Babaan ti panangiturong ti Espiritu Santo da Simeon ken Ana napanda iyay templo ket nabigbig da ni Kristo iso ti Apo ket inday dayaw da asiraragsak. Babaan ti panamagkaykaysa ti Espiritu Santo kada tayo sumrek tayo met ita iti balay ti Apo tapno kablaawan tayo ni Kristo nga Apo. Mabigbig tay ita babaan ti Eukaristya agingga iti yaaynan to asidadayag inton maudi nga aldaw. Kumararag tayo. O Diyos agubwayan ti amin alawag impatuldom ken Simeon ani Kristo iso ti silaw amang lawag kadagiti amin a nasyones. Bendisyonam ken pasantuem kad dagitoy a kandela awatem kad dagiti dawdawat mi ket ipaay mo ada kami nga agiggem kadagitoy a kandela tapno agdaydayaw kam ken ka magnakam iti dalan ti kinasingpet tapno maikari kami a makadanon to iti sidong tiranyag mo adinto pulos agpatingga gapo ken Kristo nga Apo mi. Amen. Siyak ti silaw ti lubong, umay kayo surutenda. Ket ikan kayo ti silaw amang tetibiyag. Siyak ti silaw ti lubong, umay kayo surutenda. Ket awan ton tinasip nget dala na pagnaan.
kan kayo ti silaw amang tetibiyag. Siya ti silaw ti lubong, umay kayo surutenda. Ket awan ton pinasip ngen dala na pagnahan. Inday daydayaw ti Diyos, babandi pa ng kanta tayo ti Gloria. Gloria iti Diyos, iti kangatuan. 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 Ket dito'y dagang kapya kadagiti tattao ana imbag ti panagnak na kemda. Ibon na nagdaka itanok daka pagruk babanda kadaydaya wenda ka. Agiyaman kang ken ka, gaputi na indaklan at ayag mo. Diyos na ilangitan nga ari, Diyos sa maman na kabalin namin. Ket sika po Yesu Kristo, bugbog tong anak. Diyos na po Kordero ti Diyos, ken anak ti Ama. Gloria iti Diyos, iti kangatuan. Gloria iti Diyos, iti kangatuan. Sika mangikat kadagiti basbasul ti lubong. Kasyan na kami, kasyan na kami. Sika mangikat kadagiti basbasul ti lubong. Awatem kadayto arararaw mi, ket sika situtugaw iti magkakawan ti Ama. Kasyan na kami, kasyan na kami. Gloria iti Diyos, iti kangatuan. Gloria iti Diyos, iti kangatuan. Yan tangay siksika, O Jesu Kristo ti nasantuan. Siksika o Apo, siksika ti kangatuan. Ititimpoyo ki Espiritu Santo, ket iti gloria
iti Diyos sama. Amen. Gloria iti Diyos, iti kangatuan. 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 Kumararag tayo. Man nakabalin katag nanayon a Diyos, ni Kristo nga anak mo in kawes na ti kinatao mi, ket na idaton iti uneg ti templo, dalusam kad dagiti puso mi, ket awaten na kami, adumatag ita saklang mo. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso makipagbiag ken makipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo. Diyos ngagnanayon nga awan ti enggana. Amen. Ti maibasa na adaw ti libro ni Propeta Malakias. Kastoy ti kuna ti Apo aman nakabalin amin. Ibaon kunto ti babaonek amang isagana iti dalan ko. Ket kelato nga umay ti Apo sapsapulin nyo iti templo na. Umay to ti babaonen asigsegaan nyo, ket ipakaamunan to ti tulag ko. Ngam si asin nun to ti makaebtor ti aldaw ayaay na. Mayarig to iti apoy, amang gugur iti landok, ket kaslanto na ingel asabon. Umay to amang hukom, kas ti manggugur ti pirak. Guguran nanto dagiti papadi, akas ti panakagugur ti pirak, ken balitok tapno idatagday ti Apo, iti umiso adaton. May ayon to ti Apo kadagiti dator nga idatag dagiti taptao ti Huda ken Jerusalem. Kas ti panakay ayon na kadagiti daton iti napalabas. Ti sao ti Apo. Siya sino dayto nga ari ti Gloria, iso ti Apo. Ilukatyo na imbag dagiti ruangan. Luktan nyo dagiti ridaw akadaanan, ket pastrikin nyo ti ari ti Gloria. Siya sino dayto nga ari ti Gloria? Isu ti Apo ang nabileg ken napigsa, ti Apo ang maingel iti paggugubatan. Ilukatyo ang naimbag dagiti ruangan, luktan nyo dagiti ridaw akadaanan, ket pastrikin nyo ti ari ti Gloria. Siya sino dayto nga ari ti Gloria? Ti Apo ang manakabalin amin, iso ti ari ti Gloria. Ti maibasa na adaw iti surat kadagiti Hebreo. Yan tangay tatatao dagitoy nga anak. Nagbalin met ni Jesus akas kadakwada ken nairaman iti kinatao da. Inaramid na daytoy tapno babaen iti papatay na. Pukawen na ti diablo nga adda panakabalin na ken patay. Ket wayawayaan na dagiti amin ang natagabo iti amin a panagbiagda gapo iti buteng da ken patay. Tanalawag asaan dagiti angheles ti tulong na, no diket dagiti kapututan ni Abraham. Ngarod, masapol ay maipanda iti katao dagiti kakabsat na, tapno agbalindaan na tulnog, kinaasi akangatuan apadi iti panagserbina iti Diyos. Iti kasta, pakawanen na ti Diyos dagiti basol ti tao. Ita, matulungan na dagiti masulisog, agsipod ta iso amismo. Napada na sana natsulisog ken nagsagaba. Ti sao ti Apo.
Magiyaman tayo ti Diyos. Magsao ka kada kami, silawam ka't pampanunod mi. Ikatemet ito adwami, sisasagana kamadungeg. Intay amin ikanta, Alleluia, Alleluia. Hintay amin ikanta, Alleluia, Alleluia, Alleluia. Ti Apo adda kumakada kayo. Basta kumanod. Ti pannakaiwaragawag tinasantuan nga ebanghelyo kas insurat ni San Lucas. Dimteng ti tiyempo apanang tungpal da Jose ken Maria ti seremonya ti pannakadalos kas mayan nurot iti linteg ni Moises. Impandangarod ti ubing ijay Jerusalem tapno idaton da iti Apo kas na ilanad iti linteg ti Apo. Maidaton iti Apo ti amin nga inauna a lalaki. Napanda tapno idatagdamet ti sakripisyo kas mayan nurot iti linteg ti Apo. Sa nga pari sa pagaw, winodwa nga urbon ti kalapati. Adda idilakay nga agnagan Simeon nga agnaed ijay Jerusalem, na imbag ken managboteng iti Diyos, ket padpadaanan na ti pannakaisalakan ti Israel, adda kinkuana ti Espiritu Santo. Impaltiing kenkuana ti Espiritu Santo adin tumatay agingga iti makita na ti Kristo nga inkari ti Apo. Babaan ti panangidalan ti Espiritu, simrek ni Simeon iti templo. Idi impan dagiti naganak ti ubing a Jesus ijay templo, tapno aramidan da kenkuana ti ibilin ti linteg. Sinakroy ni Simeon ti ubing, ket dinaidayaw na ti Diyos. Kinunana, itata tinungpal mon ti karim o Apo, palubusa mon apumusay as itatal natoy adipen mo. Nakita kon ti panangisalakan mo nga insaganam iti imatang ti amin at tao. May sa asilaw amang lawag kadagiti hintil, ken mangyag iti dayaw iti ilim nga Israel. Kakabsat ti ebanghelyo ti Apo. Nagtugaw tayo, good morning. Ito'y kabalay mi. Ito'y computer, mga ala ti midwifery. Ket agud OJT ijay Santa Lucia District Hospital. Kaya di na minsan nagado ti ilislista na dagitay jamo nagan nga ta ti aganaken Kakunak nakakita ka nga ro ti aganaken kunak wala po as asistaran mi. Kuna namet. Kakuna mo, di ka paila umay tawiden, dagidi gamit ni inang ko, ta partirang orday di inang. At dabag na di balay, ya mo na dapay. Nga tinagyan na, at da kawot ti biklat. Nadya ka mo, tapno natartaros ka no panaganak di ubing, at da nabungon ijay nga kawot ti biklat, dati pagipit ti pusag, pagputad ti pusag, at da mo pagrepet ijay nga dati samet. Anya ganan daytay taliti abuno na warwarem ker kunan dayjay sama ti pagrepet di inang. Anda addan to bitadain ijay adda pay tabako ta kas jagayam idino daytay agpaanak dag tabako da tapno hanga agsad den jedara di jedapuna isun sa di apandai kami. Ijay pusag ti ubing jamuan no kas ano nga usto dayjay. Kaya adadjay so ay ayamon mi idi ngam ni inang ko partira nga talaga maagpapaanak idi. Ngam di kinapartira na haan na laeng nga ba haan na nga bukod tinawid na kinday di apong mi nga haan nga di inang na di katugangan na nanang ti amang mi may samot nga agparparti agpapaanak mo di nga bakit idi
Idirog yan ni inang ti aganak, napigsapay. Maudi nga ading kon, hanga makakita ni apong kunta sa nga 13 kamngar nga agkakabsat. Agparpartira pa ilang, dahil apong ko ti kaado ti anak, naging gana nga kakaanakan may pinapaanak da. Awang mga minti agitaray ti hospital, idi. Tano ipam mo di hospital, hamo mga itaray, tapasagad mo't pangiluganan da, ay apo ka naganak tuman di anak nandi kay pa'y nakadanon, daya kas ti kabayag na kami di ayami. Iso nga natural ti patatan kay iparit dan madin. Ta siyempre nagkomplikasyon, basol yung tumatlaang kasjay. Ngam ado ti rito dati aganak, idi ayan mi. No apay damanang ko, irana dati aganak, dati pa nagbabagyaw. Awan silaw, nakasip-sip nga, aglublubo, umanuswas, agik-ikis to dya aganak, ami mabalin nga itaray. Kada pa'y rito natapto na dardaras nga aganak, niya ti arami din ti asawa nga lalaki. Umulog da dya agdan, haan, kasano yung ulog dati agdan? Pabaliktad day akin baba di ulo na diyan mo no nangal anya ko nati connection na iya aganak ken di iulog dati kanag nga to balbalay di ayan mi idi iso nga dagay si Marsaruno nga nagbalayon ko nadan duwa ka tukadlaengen tapno nalaklakada nga ulogan ngam no naganaken adda man di amo no amuyo taji balay mi di gamin ayan mi idi adda ta sirok ti balbalay. Tunggal adda aganak, adda ikabilda nga irama jesirok ti jesirok ti naganak. Nya ti kabkabilda bulong te, sanga te. O kamantires. Apay mat. Kitaan nyo ang muda, dami mestra. Apay mga kamantires. Kitaan nyo. Tanong nagregreg ka no? No nagregreg kan di bulong ti kamanteres kadagi tayo mo pilosopo di ayan may te kano ikabil da maronggay tapno talong aldaw pay laang naregregan anong amuyo da kas di amuyo kita nyo kamanteres ti ikabil da taapaya no kaidaan na nga haan pay nga na regreg di bulong ti kamanteres niya marami at da sakit agsakit di babae haan nya ti pangawag yun jay daawag na day daawag na jayan mi kaday jay kadagiti Hudyo handa nga agikabil ti kamanteres nga iso ti pagibasaram no mabalin hanga day kanyada 40 days o apolo nga aldaw kalpasan nga naganak ti babae maibilang anarugit maibilang anarugit 40 days after nga naganak dayay babae. Katat nagaputan naganaken isunton mapanto ijay templon at darito da pannakadalos. Iso dijay darito da kanya da nga Hudyo pannakadalos dayjay iso mabalinton nga kunayaw mabalintumanan kanya dahan na masagsagiden. Into na after 40 days eksakto, mabalinto manen, kano lalaki nga inunaan day jay anak, iso maidaton ijay templo. Ngam no babae, haan, day jay ti culture bias damot iti babae, ijay ita dimaklan ni Apo Isos nga kultura. Lalaki laeng nga inunaan ti maidaton ijay templo. No babae, haan, no maikadwa lalaki nga anaken, haanen. Diyan the birthright na. At the birthright, kunada day jay. Iso nga ni Apo Jesus, sinurot damat na bilangan tayo, manipod idi December 25, rinambakan tayo, ti panakayanak ni Apo Jesus, no bilangan nyo aging gana tata 40 days. Rito ti panakadalos, di ina ni Maria, ken maidaton di inuuna lalaki ni Apo Jesus. Iso nga kuna tayo, panakaidato na di templo, inawagan tayo ti Candelaria. Iso nga adda kandela yo tatay. Anya connection ti Candelaria. Ngapay a kandela? Ngamin, kuna ni Simeon, idiintag ay nang inururay na ni Simeon na lintag nga tao at dayay nagururay na panji templo, kuna na impaltiing na nga haan nga matay, aging gana nga makita na ti Mesias.
Kaya dinakita nan inubana di ubingan ko na palubusa mon apo tatatanatong palmon, palubusa mon apumusay, to'y anak mo kunana ni ti adipon mo kuna ni Simeon. Nakita kon ti panangisalakan mo nga insaganam iti imatang dagiti tattao, maysa asilaw. That's the word. Maysa asilaw amang lawag kadagiti hintil ken kadagiti mangyagdayaw ti ilim nga Israel. Iso nga ni Apo Jesus kuna tayo, iso ti silaw. Iso nga tatanga aldaw, Candelaria. Na ipablaak nga ni Apo Jesus, babaan ken Simeon, na ipablaak nga iso ti silaw. Iso ti koneksyon na, no apay nga ramrambakan tayo, nangala tayo ti kandela, na bendisyonan ta iso ti silaw. Kagas ano dahi nga silaw, kas ano, imagine nyo, ti pananglawag, ni Kristo ti sangalubungan. Kasanot pa ng silaw na? Kasano pa ng lawag na ti sangalubungan? No kitaan nyo ti entero a sangalubungan na ngamin, ti tao, ayan na yati sipnget, ayan na yati kunata yung lubong ti sipnget, ti tao, no agbibiyag iti lubong ti basol, agbibiyag ti lubong ti sipnget. Kaya idinabunyagan tayo, kuna ni Apo Padi, siyak bunyagang katurkwato itinagan ti Ama, Anak, Espiritu Santo, na punasen day jay basol atawid. Ulitin tayo nga ibagbaga, di basol atawid, haan a personal a basol di ubing, no di tinawid na kininanang kintatang in the Old Testament, dagiti ninuno tayo, adan ken, eba. Kaday jay laeng ti makadalos, bunyag. Iso nga na ikatan di jayan, na incorporate kan, na ikapeng kan iti simbaan ni Kristo, nakaramang kan iti simbaan ni Kristo, nadalos kan. So nga ti ikasta ni Apo Padi, no nabunyagan na, nadalusan, lanaan na, awatom ti misyon, kinapadi, propeta, kinari, da kayo, padi kayo mat, common priesthood, da kami ministerial priesthood, propeta kayo mat, ari kayo mat, agserbi as ipupudno na pakumbaba. Kalpasan na ni Apo Padi, nagbado jay ubing tipuraw, purity kinadalos, nadalusanen. No awan ni Apo Padi, idinnes na jay puraw arupot, ibungon na kuma, nga kuna na inkawis mo ni Kristo. Kalpasan na sumindi kayo ti kandela. Dakay nga mga anak ti bunyag, kinang bunyag. Inawat tayo ti kandela, anya dayjay, ni Kristo ti pudpud no asilaw, gimangat, amo ti gimangat. Oh! Datapan gumangat, apo struggle mo, diubing kami na apay mga nga, nagbasit tila ko nga posporo kada lighter iday. Kay gumangat, yanda apong mo, mano a kilometron sa ama di papanam, piman bulon to nga naparparkin ko, di kagangat, po nakadanong ka diyan, di akasi nga dalalya na, nagidip pa ila, kaman balbalya, nakabutang. Gimangat tayo ti silaw ni Kristo. Kaya na nga sa uwan, bagi na tayo ni Kristo, nakaraman tayo iti dayta silaw. Kaan niya ti aramidin na dayto asilaw. Si kamot ti agbalin asilaw kinni kabsat mo. Awanan ni Apo Jesus. Itilaang na santon ay Eucharistia kin kadagiti sakramento nga mahaanin nga umay magmag na ulitin tayo. Ngem impaiman na kada tayo. Datayon ti silaw ti lobong. Iso di kanta tayo. Siyak ti silaw ti lobong. Ni Apo Jesus tinangibaga, ngem tatanda na bunyagan tayon, maawatan tayon ti pamati, datayo metten tinagbalin silaw. Dayjayan ti ibagbaga na silaw. Iso nga tunggal, kitaan na yo, apay nga nagsindi tayo ti silaw, ipalagip na di nagbunyag tayo, no nagbunyag tayo, adda kandelaan, tun makimisa tayo, adda kandela, ag first communion, adda kandela, ag konfirma, nakaiganti, kandela, ag kasar, adda, kandela, ipalagip na dinagbunyag tayo. Adda may sa akin nasar ko, Diyos ko, pakawanam. Idinasindyanan di kandela, gaputan na puyo po yan, naturungan ti electric pan, na idap, ay umariwawa di pastoral, ay, sintyan nyo. Apaya, iso ti mo na nga matay. Nagkuna kapay. Diyos ka nga mom ti biyag tatao.
Gapot na naidep ka no di kandela ginubian iso kano ti umuna nga matay. Dahil ayamot ti meaning na mga di umunon na nga maidep iso tamon. Ipalagip na nga adda ni Apo Jesus kin ipalagip na ti banagbunyag na nga isulat na ko maamang silsilaw. Aging gana nga natay tayo adalata kandelahan. Inton na ipunpun ka ta makaangot dati kandela al-alyahan. Makaangot kan tungo, alo, dato nga pong ni, alo, dal-alya, nagbalin mo tan nga al-alya, di kandela, haan nga al-alya. Iso niya silaw, katatanda tayong tinagbalin nga silaw. Katata, apay nga rod nga, anyang rod ti mission na dito asilaw. Be the light of the world. Agbalin ka asilaw ti lubong. Kada ito'y asilaw, maaywanan. Isungarod nga dananang kintatang daga dyan ang anak ti mangigan. Datayo ti mga iwan. Napadasan nyo tinagsilaw ti burroong? No. Diyan lampara. Di dagas na. No oray mayat di pabilom, ngam no ti ramparayo ke krudo ti kanun na. Ay po nagbasa ka, agkulangot ka talaga nagngisit. Hanyo na padasan dagitoy ta solar ngamin silaw yu dubing kayon niya. Ngay hampay. Kadi jay, ngam no ori di pabilom no nga nasayaat kirkiram tapno aglawag. Katatamatan ka po tawang mo buruungan anya ti uso solar chargeable di mat. Paggapuan ti power di jay solar. Init haan, no haan mo nga ipainit haan nga agsilaw. Ora di chargeable. No ham mo nga i-charge, awan pigsanan, marunot. Kas jay magkanya tayo. No da tayo ti silaw tatan, awan mo ramparan nga punggaam ko man, amoyo ti sao nga punggaan, kirikiram di jay pabilo na, ag-charge, isugarod nga, why do you come to church? Apay nga umay ka dito simbaan. Umay ka umadaw ti silaw. Nakakita kayon day tay rosaryo nga no ikwam di silaw ka into no ikambil mo di sipnget ka agandap ko na tayo. Pero aramidek di ubingak tutukak ti flashlight nga nakagangat. Into no ikabil mo ijay nasipngeten naglawag. Imadawan na silaw na agreflect ijay. Kas jemot lakan niya tayo. Apay nga umay ka ti simbaan. Umay ka ag-charge, umay ka umadaw ti silaw. Taapaya, nulubat ka, hamo ka ba ulan ti sumarangat ti biyag? Masapol nga adda pigsam, anya dagi jay pigsa. No adda panubok iti biyag, ti pigsa nga agapokin ni Apo Jesus no kumpos day tabagim, uray no adda panubok iti biyag, addaan ka titibker, anos. No adda kinatangsit, tay laeng tao nga nakacharge ken ni Apo Jesus. Tay laeng tao nga adda ken ni Apo Jesus ti adda ti puso na ti kabailan na ti agpakumbaba. Tanulubat ka adda ti mangsit basit ako namutan. Adda la nakita mga kamalinulubat ka ison ti del-del-delem. Nadala kamali ti maysa no daytay nulubat ka. Haam mo makita ti kay napintas ti lubong, ti makitkitam kamali. Haam mo kabailan ti agpakumbaba, nulubat ka. Ti laeng tao nga nakacharge ken ni Apo Jesus ti addaan pan nakaawat. No nulubat ka, agibalbalis ti ririnam. Nadala imbagada basit awanen nadadael kan. Isugarod nga umay ka kini Apo Jesus, si papakumbaba ka nga umay, Apo, ikanak ka di ati pigsa, no adda sakit, ikanak ka di ati anos, tabarbaring kin pan nakaagas, no adda problema, ikanak ka di ati anos nga umawat. Dahil ni Apo Jesus, ti pangalaan tayo, isungod ti pagcharsan tayo, tano silaw, no napigsa di silaw tayo, agbalin tayo mat asilaw, iti dadduma. Kayam nga lawagan ni kabsat mo, no adda ni Kristo kanyam nga silaw mo. Ngam no nagkusap ta biyag mo. Amoy ti tao nga nakusap ti biyag na, ay apaw, impos na kuma, awang pa'y ganas dagiti nga kaaruba. Kunana, no nakusap ka, ay wonsis, no siyak dayta ikapitan ko.
Dagita titirada, dagita lubat nga tattao. Imbes nga, sis bay amo, nagkatam data pos mo ha, nga makatulo. Ngam no detay lubat ka, ay nasyak data sis, kapitan ka oh. Haan nga sa hanga lumawag, mangdurog nga mangidep. Nayagasawa ko maagproblema, makitkita maagproblema, imbes nga tulungam nga mangiyangat, ay nasyak daytan, pinanawa ko, dagita ti lubat nga desisyon. Dagita ti awan ti na Diyosan a desisyon. Nagkamali ni kabsat mo, imbes nga itanok mo, takayat na ti bumawi, nulubat ka, hang katumulong nga mangrangrang, iddepom. Dahil ti attitude ti lubat, isungurod nga, apay nga umay ka, sakay, nutaduma ka, sakay mo lang makimisa gamin no at da problema, han? So ako ikan na kay kumani apo Diyos nga kanayon ti problema, tapno inaldo, makimisa. Saka mo la umay no adda didigra. Saka mo la umay no agsakit ka. Narigat ton makabawi kan tupay. Iso nga may mayat nga mapangka apo ikanak ti pigsa. Apo ikanak ti pannakaawat. Apo lawagan nak. Tauri dagiti tattao no makita da ka nga tumulong ka manglawag, maisurot da malawagan ta nalawag ka nga rod. Ngamte ko na ako no tapay larupam ko makaidepen. Masabat da ka ko. Kuna da nga dagos enta. Nya na gana nakarongrong met tabiagan ay ka imbes nga tumulong nga manglawag ka mangpaspasip nga awanan. Iso nga daya ang inalayo man ta kandela yaw. Da kay nga daduma di mo mauawatan sa so awam magkandela yaw. Inalayo manan ipalagip naman na bunyagang ka. Gimangat ka, simindi ka ti lawag ni Kristo, anya ti misyon mo, agbalin ka met nga tumulong nga manglawag ka dagiti tattao. Misyon mo dayjay, trabahom dayjay. Agpagbalinam nga biyag mo, nga oray pa no, adda problema, agbalin ka latta lawag. Uri adda pakarikutan, adda saksakit, agbalin ka latta lawag. Uri no adda pakarigatan, tumulong ka nga mangurno, saan nga mangwara. Dahil nga rod, isungar nga kuna na, siyak ti silaw ti lubong. Yun, nagmayat-mat ako na tayo, ni Apo Isus ti silaw, nabunyagan nak, siyak mat ti silaw. Ngam na ti timsong yung agasawa, kin timsong yun takaarobam ka, labat na bang pag-ibig? Awanan. Naksutan. May signal pa ba? Awan nga talaga koneksyonan. Kinulubat ni relasyon tayo kini Apo Isus na ka automatic nga lubat maaminan. Awanan ti silaw. Iso nga nagmayat ang datayo kumamot ti silaw. Ala narigat nga ibiyag, narigat nga perpeken, narigat nga minti na rin nga kankanayon nga nakakonektar ken ni Apo Jesus. Tanagado ti panubok, nagado ti aramiden ti demonyo tapno dadailen na tayo. Nagado ti armas na tamariribok na tayo. Ngam tilawag ni Kristo han nga abaken day ta asipnget. Ti kayat ti demonyo agbalin anasipnget ti biag tayo. Relasyon, panagkakadwa, kinakapsot, kinagamrod, kinatangsit, kayat na nga kasya ti lubong tayo. Ngam haan na apulos nga abaken ti grasya ni Apo Jesus. Haan na pulos nga abaken ti bilag ni Kristo ta nabilbilag at ti Diyos ngam ti demonyo. Kaysoan niya nga ti rumbang aramiden tayo isong nga datay nga umay agkurkon no, umay agcha-charge, umay gumanggangat, kanayon nga umay sumindin, umay iddepen, isindim tapno pumigsa. Igangat mo manen tapno agranyag. Kuno ti panakaisalakan ti ibagbaga tayo, ni karkarigatam nga si kakasilaw katilubong, apay pagdua-duaan tayo pay nga ti maisalakan, haanen ako ka na tayo ni Kristo. Ala kakabsat, be the light of the world. Agbalin tayo kung mga silaw. Tumulong tayo kung mga mangrangrang tilubong. Tumulong tayo kung mga mangpaksyat ti dakes sipnget. Iti biag, pamilya, kaaroba, trabaho, iti gimong tayo, diti unag ti simbaan tayo, na may mayat lataan no narangrang, ngamong ulitan tayo, paggapuan ti rangrang tayo, agapulat takin Kristo.
Paduyak-yak tayo ti pamati, mamatiak, iti maymay sa Diyos, ama aman nakabalin amin, anamarswa iti langit ken daga, ken kadagiti amin amakita, ken di makita, ken iti maymay sa nga apo an Hesu Kristo, bugbog tong nga anak ti Diyos, nagtao diti ama ti sakbay ti amin a tiyempo, Diyos sa nagtao diti Diyos, silaw ang nagtao diti silaw, napaypayso a Diyos sa nagtao diti napaypayso a Diyos, naiyanak saan anaparswa, Diyos sa kasmatlaan iti ama, ket gapo ken kuana na aramid dagiti amin nga adda, gapo kada tayo nga tattao, ken gapo ti pannakaisalakan tayo, imulog ang naggapo sa dilangit, ket nangala iti bagina iti tiyan ni Berhen Maria, iti pannakabalin ti Espiritu Santo, ket nagbalin a tao, kastamet a nailansay iti cross gapo kada tayo. Nagtutuok ket naitanem. Kas palawagan dagiti nasantuan a surat, imulit sa dilangit, ket situtugaw iti makannawan ti ama. Umay tumanen a sidadayag, tapno ukumen na dagiti si bibiyag ken dagiti natay, ket ti pagarian na dinto agpatingga. Mamati akmet ti Espiritu Santo, nga apo ken mangmangted iti biyag, iso agtaw diti ama ken ti anak, ket pagrukbaban ken daydayawen, ama itimpuyog iti ama ken iti anak, ket nagsao babaen dagiti propetas. Mamati akmet ti iglesia may maysa, Santa, Katolika, ken Apostolika. Apakapakawanan dagiti basbasol, namnamaek ti panagungar dagiti natay, ken ti panagbiag ti lubong a masakbayan. Inta itaag dawat ti ama tayo ana ilangitan kadagiti panggep tayo iti biag, iso anang ted kada tayo ken Apo Hesus sa Kristo, kasilaw amang lawag kadagiti hintil, ken pannakadadael, ken pannakaisalakan ti ado a tao, iti tunggal panggep ko na tayo, Apo silawam ti dalan mi. Nagranyag ti silaw ti pamati kadagiti nabunyagan. Idawdawatan tayo dagiti amin na nabunyagan, tagtultuloy kumang aganaraar ti silaw ni Kristo iti panagbiagda. Kumararag tayo. Sinilawam ni Apo Jesus, tilubong babaen ti papatay ken panagungar na. Idawdawatan tayo dagiti mangidadaulo kadagiti nasyon ti lubong, tapno di agresa ti panangitrabaho dati kapya, babaen ti panilaw ti ebanghelyo. Kumararag tayo. Indaton dagiti agasawa a Maria ken Jose ni Apo Jesus iti templo. Idawdawatan tayo dagiti amin a nakristyanuan a familia, tapno idaton da kumamit dagiti anak da nga agserbi ti Apo nang runa iti kinapadi ken kinarelihiyoso. Kumararag tayo. Napadasan ni Apo Hesu Kristo ti amin na paset ti kinatao tayo, malaksid iti basol. Idawdawatan tayo dagiti amin ngagsagsagaba, ken may tugtuggod, tati panagtutuok, ipapatay ken panagungar ni Apo Jesus, ti kanayon nga inspirasyon da, kumararag tayo. Ni Apo Jesus ti pakadadaelan, ken pakaisalakanan ti adu at tao. Idawdawatan tayo dagiti minatay tayo, tapno babaen ti silaw ti pamati, nga inawat ken imbiagda, makagtengda ni ti agnanayon alawag iti sidong ti Dios. Kumararag tayo. Agulimet tayon tayo matdawaten dagiti bukod tayo apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Hintay mo ti karkararagan dagiti kakabsat tayo, adim mawat ti tulong tayo may karkararag kadakwada, nang runa dagiti naayat at tumultulong iti parokya tayo. Nailangitan nga Ama, nagranyag ti silaw nga imbaon mo kada kami ni Apo Hesus sa Kristo, babaen ti papatay ken panagungar na,
Riingem kadi akanayon ti silaw ti pamati kada kami, dawatin me dagitoy gapumet laeng ken Kristo nga Apo mi. Sikat mang tet tibiyag, sikat ubog ti ayang, awatem apo to'y daton ko ket dawate kumat bendisyon mo. Sikat mang tet pigsa, nga agserbi ken agaya, dengkem kadapo to'y arararaw ko, awanen sa baliakamang ko. Sikat silaw niyaya, amang sara na'y kanya, silawamapo daytoy panunot ko, ket jakto na suminat sidong mo. Sikat silaw niyaya, amang sara na'y kanya, silawamapo daytoy panunot ko, ket jakto na suminat sidong mo. Kung mararag tayo kakabsat tapno da tayo ken dagiti adaton tayo, makaayayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Kahit may paaya pa kay daydayawan, ken pa kay gloryaan tinagan na, ken kastamet apagimbagan tayo, ken di kadagupan tinasantuan nga iglesia na. Apo si kamet laeng kinayat mo ani Kristo nga anak mo idaton na tibagina akas kordero, nga awan mulit na, ama ipaay ti panakaisalakan ti lubong. Maayayo ka kumangarod iti daytoy apanangidaton ken kuana ti agragragsak nga iglesyam, gapo ken Kristo nga Apo mi. Ti Apo adda kuma kada kayo. Itag-ayo dagita puspuso yo. Agyaman tayo iti Apo a Dios tayo. Podno unay amay ikari katrumbeng annong mikat pa kay salakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken disso. Agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama man nakabalin kadag nanayon a Dios.
Ta ita nga aldaw ti anak mo nga adda manipod iti agnanayon, maidaton iti uneg ti templo, ket ipakaam mo ti Espiritu Santo nga iso ti gloria ti Israel, ken silaw dagiti hentil. Iso da kami umay kammet asiraragsak makisabat ken Kristo, at inudingam amang isalakan, ket magitimpuyog kami kadagiti angheles ken sa santos, nga agdaydayaw ken ka, ket kunami adi agsarday. Santo, Santo, Santo ti Apo Diyos dagiti amin apatswa. Ti langit ken dagan apnuda iti pakay daydayawam. Hosanna, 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 Hosanna iti kangatuan. Hosanna, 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 Hosanna iti kangatuan. Madaydayaw ti umay iti nagan ti Apo. Hosanna, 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 Hosanna iti kangatuan. Hosanna, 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 Hosanna iti kangatuan. Pudno ay Apo, abiig ka akinasanto, ket sika ti gubwayan ti amin akinasanto. Dawaten mi nga rod, ti paay mo ta Espiritu mamang pasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinem, ket paay mo ida kada kami, abagi gandara ni Apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina, tapno agtutuok nangala iti tinapay, nagyaman ken ka, pinispisi na, sana inted kadagiti disipulos na, ket kinunana, alain nyo ket mangan kay amin iti daytoy, tadaytoy ti bagik, iso maiyawat to, maipaay kada kayo. Hasta met akalpasanday di panang rabiida nangala iti kalis, nagyaman manenken ka, sana inted kadagiti disipulos na, ket kinunana, alain nyo ket uminom kay amin iti daytoy, tadaytoy iti kalis ti darak, dara ti baro, ken nagnanayon na tulag, iso ama ibuyat to, ama ipaay kada kayo, ken kadagiti adu at tao, tapno mapakawan dagiti basbasol, aramidan nyo daytoy, apangilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pamati. Tunggal iti daytoy at tinapay mangan kami, ket iti daytoy akalis uminom kami, iparang-arang mi ti ipapatay mo, o Apo aging gaiti yaay mo. Iti ngarot panangilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag, ken ti kalis ti pannakaisalakan.
Agyaman kamken ka taimpaay mo ama ikari kami, ngadda dito'y saklang mo, kadag serbi kamken ka. Dawatin mi apo, tada kami amakirano diti bagi kandara ni Kristo, pagkaykaysaan na kamkumati Espiritu Santo. Laglagi pam kadapo ti iglesia manaisak na piti sang alubungan, kat parayrayam ti ayat na anadyosan. Laglagi pemmet ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo, ken papadi. Laglagi pampay apo dagiti kakabsat mi apimusayan asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taraniag mo apakakitaan daken ka iti rupan-rupa. Dawaten mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma may karikam amin iti agnanayon abiyag. Ket makiranod kam to kinainggasatan na Berhen Maria nga ina ti Dios, ninagasat nga Jose nga esposo na. Dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin asa santo, isuda ang nakapudno ang nagserbi kan kaditoy daga. Makikadwa kam tukad met kadakwada, nga mangitantanok ken mangidaydayaw ken kagapo ken Jesucristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaysa ken Kristo ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mi ken ka manakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. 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 Intay umararaw iti ama, katlualwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Dawaten mi kan kaapo tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi, itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi kat babaan ti panulong takaasim kada kami, kan kanayon kumalaeng ti basol mailisi kami, ti amin ariribok maikanawa kami, kabayatan di panangururay mi, ti kinagasa tanam namaen mi, ken iti yaay ni Jesucristo anang isalakan kada kami. Dako kami ituray ti panakabalin, ken dayaw ti agnanayon adi tuag sarday. O Apo mi Jesucristo, kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo, kapya ngaggapo kanyak, ti ited ko kada kayo, saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam,
No di kat ti pamati iti iglesyam, kat kas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasi ken kuana ti kapya ken panagkaykaysa, si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awanting gana. Amen. Ti kapya ti apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Basta kumamet. Ipaay tayo ti kapya, iti tunggal maysa kada tayo. Kapya, kada kay aming kapya. Adtoy ni Apo Jesus, ti Kordero ti Diyos, amang ikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anaayaban, iti daytoy apadayana. Apo, jak may karingaw, may kakanyak, ti may salain nga sa mapaimbag ton. Sika ti bileg mi, Apo sika ti silaw mi, di ka may kari ngagserbi, Apo sika ti kamang mi. Kas may sa abanga, di namili na ramiti daga, kasta tayo ngagserbi ti Apo, narukop narasin nanumo. Apo sika ti bileg mi, Apo sika ti silaw mi, di ka may kari ngagserbi, Apo sika ti kamang mi. Numan pa'y naramiti daga, lupalubusan ti Diyos, grasya na di maibos, ti banga agbalin na bagnos. Apo sika ti bileg mi, Apo
sika ti silaw mi di ka may kari nga agserbi apo sika ti kamang mi. Jesus, umay ka, dito'y pusok agnayan ka. Ikot ang to'y biyak ko ken kararwa, tapno diyak to may sinaken ka. Iturong mo ka doa po, tarabaye maladay to'y nung tapno agserbiya kasi pupudno aging gana tungpal ko dati ayat mo iso apo tibiyag ko keta asim iso apo tikiret ko kenti bilin mo iso apo tibagnos ko nga agturong kinapodno dati ayat mo iso apo tibiyag ko keta asim iso apo tikiret ko kenti bilin mo iso apo tibagnos ko nga agturong kinapodno. Kumararag tayo. O Diyos, tinungpal mo day dinamnaman ni Simeon, asaan anatay aginggat di na naawat ti Mesias kadagiti takyag mo. Babaan day to'y panagkomunyon mi. Punwen nakamkad iti grasyam. Tapno maikari kami to asumabat ken Kristo, ket makiranod kam to ken kuana iti biyag nga agnanayon. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso magipagbiag ken magipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Awan ti training tayo tataapo ngawin to no Sabado, isunto ti confession, recollection dagiti agtarigagay nga lector ken acolyte. Ti Apo at dakuma kada kayo. Yes, ta kumamet. Agdumog tayo taawaten tayo tinadaega pamindisyon. Ti man nakabalin a Diyos ipaay na kumaasi-aasi kada kayo ti pamindisyon na ken ti sirib apaka isalakanan niyo. Amen. Adalan na kay kumaadi agresat kadagiti pannorsuro ti pammati ket pagtalin na edan na kayo iti panagaramid yo iti naimbag. Iturong na kay kumaamapan ken kuana metlaeng ket ipatuldo na kada kayo ti dalan ti kapya ken ayat. Ti pamindisyon ti man nakabalin a Dios ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo bumaba ket agbati ko mga agnanayon kada kayo ken iti pamilyayo. Nalpasen ti nasantuan a misa intayon iti ayat ken kapya ti Apo. Pagyaman tayo. Pulo ket lima adawen tinaglabas napnuan pamati pananginan na maken ayat ti misyon tayo na ibiya ken naiparig na daytoy ti sagot ti Dios anamarswan. 70 ket 5 adawen tinaglabas ti bukel anay mula tinang ipanamnama napatubo apamati ti tumunggal maysa
para burayat ti Diyos, kadatay dito'y daga. May sa pamati, may sa namnama, timpuyog dalyas at awagas, intayag kay kaysa, amang ikanta, ti ayat ti Diyos, ket ti mangidumduma. May sa pamati, may sa namnama, timpuyog dalyas at awagas, intayag kay kaysa, amang ikanta, ti ayat ti Diyos, ket di mangidumduma.